Сегодня днем у здания Одесского апелляционного хозяйственного суда прошла акция протеста. Активисты, представившиеся общественностью Одессы, считают, что в деле по застройке берегозащитного сооружения судьи не станут на сторону обвинения, которое выявило со стороны застройщика нарушение условий договора с управлением берегозащиты. Сейчас предприниматель пытается обжаловать решение о расторжении договора, что и возмутило активистов. Винен то є та людина, яка зробила ту схему, яка підлаштувала умови, з яких була передана на суборенду. Там вже за суборенду, я не знаю просто, чи є такий термін в юриспруденції, це суборенда. Ну, розумієте, що там робиться? Тобто, ну, всі роблять так, щоб не було кінців шукати і будують там, що хочуть. Ну і на самому же засіданні протестуючі оскорбляли судді, особо не стесняясь вираження. Звинувачує систему, яка недоскональна, недоцільна. А ви робите її такі, якою вона є. Я звинувачую не судову владу, а вас особисто, бо ви особисто а Фельміда тут ні до чого. Нема що за медаль. Довиночку, зараз ви не можете казати. Так ти тоді не з***. Говори так, як тобі люди сказали, а не так, як тобі думається. Будеш свою альтернативу в Росії проявляти, не хочеш жити, як люди живуть, забирай речі. В свою очередь, судьи напомнили, что подобные действия можно квалифицировать как вмешательство в деятельность судебных органов, что влечет за собой штраф, исправительные работы или лишение свободы сроком на полгода. Рассмотрение дела по сути продолжится на следующем заседании 20 ноября. К этой дате активисты пообещали провести более массовую акцию протеста.